Yog tag kis no lub tsev uas hotel wb pw no nram qab tsib taug no yog hav liaj xwb tim Thaib teb na, zoo nkauj kawg sawv los na. Tag kis xwb ces pw sawv los ces ntim phav ces pais Mes Kas teb los yog koj txiv los nco tuaj tim no. Nco tsev heev los? Koj twb xav los tim no ne, yog koj tsis nco nco tsev mas. Tab sis los tau ntev heev tab sis mas xyov thaum twg thiaj ho yuav tau rov qab los thiab. Yog, yog. Yog li koj hais ko, yog koj nqa khij los tsis tau tus hlub. Los, yog koj tsis nqa khij li koj tsis nqa koj lub hnab thiab. Thiab wb tawm los sawv los vaj li no na. Morning na, tej no na, ok. Lub zos no nyob between Chiang Mai mus rau, yav mus rau nram Bangkok na, ok. Toj roob hauv pes nyob puag tim tej tid. Thaum sawv ntxov no mas tab tom khuj khuj zoo xwb, tab sis ib chim mas sov tshuav tuag xwb yog koj txiv. Kub tiag tiag, wb dub tag li, ko taw dub tas li. Qhov mas keej li keej los yog tseem noj tus tes dub npua ntawd. Coj moo no ces yav no dub tas qhov no dawb li dawb. Li ntawd na, ok.